Az önce kalabalıktan çok çekemedim ama Mocha Han gösterdiler. O zamanlar tüccarların kaldığı yerlermiş. Üst tarafta ısıtma sistemleri falan bile yapılmış o zamanlar. Sıcak su sistemleri bile yapılmış. Hatta şöyle bir hani 3 günden sonra misafirlik biter olayı buradan gelirmiş. O söz buradan gelirmiş. Şöyle dedi ki tüccarlar 3 gün ücretsiz olarak buralarda kalabiliyorlarmış ama 3 gün bittikten sonra ancak 3 günden sonra ödeme yapmaya başlıyorlarmış. 3 günden sonra misafirlik bitiyor lafı buradan geliyormuş. Daha sonra da ayrıca o Mocha'nın alt tarafında kahveler varmış. Boşnak kahvesi. Onun da şeyini anlatıyorlar. Hani kulpsuz fincanlar olduğu için orada parmaklarımız hilal şeklini alıyor. Aynı zamanda fincanların dibinde de yıldız işareti varmış. Yani parmaklarımız hilal, fincanda da yıldız, ay yıldızı orada oluşturuyormuşuz.